8 o gloch y bore. Yr cyntaf wrth i bostyn Kevin Evans yn edrych ar ei watch. Gan wybod taw hanner awr sydd gydag e a Preseli Ci i wneud argraff ar y bencampwriaeth yma. Rhedeg yn gyntaf y diwrnod cyntaf, fe brofodd hynny lwyddiannus iddyn nhw sgwni allan nhw ail adrodd i gamp. Wel, maen nhw am osod y safon e-bos i chi. Wel, heddiw un, mae rhaid rydeg allan yr ochr wyth gynta i hôl y 10 dafad. Yma y Ci, Preseli Ci, yn rydeg allan yn dda. Tipyn y ffordd allan. Mae yna dwyll yn y ca yma, ti'n gwybod yn gymaint o fod yn ga gwastad, dwi'n siŵr iawn. Tu ôl y camera. Ble mae'n mynd, dwi'n cofio'r llynedd, ti'n gwybod, oedd yna glawdd, neu oedd yna ffens, neu oedd yna goed i'w dilyn. Does dim i'w dilyn fan hyn. Wel, mae hwn yn beth da, ni'n chwilio am y Ci gorau, so felly mae'n neis i cael rhywbeth newidiaeth o un flwyddyn i llall. I edrych am y Ci gorau, ond mae hwn wedi rhedeg allan yn dda iawn. Bron cyrraedd yna. A ni'n sôn fan hyn am ryw hanner milltir o'r polyn hyd at y pecyn defyd. A beth sy'n mynd hyn pryd i chi'n gweithio'r Ci? Ci wedi cyrraedd. Clustad yr Ci yma yw y meistr a'r Ci. Oherwydd bod y Ci siwr gymryd y ffordd wrtho, mae'r commands yn hala chydig bach fwy o liadau i gyrraedd. So felly, mae'r gwaith rhwng yr meistr a'r Ci cymaint yna i weithio o dan law a weithio i ffwrdd. Mae cychwyniad da wedi codi'r defed yma. Dim llawer o bwyntiau wedi mynd rhedeg allan, na ar y codi. So mae 4 peiriad yn y bocs, a mae 4 beiriad yn berniadu ar wahân. Mwy na thebyg maen nhw'n cyfathrebu gyda'i gilydd. Ges i'r yn rydedd rhyw 4 blynedd yn ôl i berniadu hyn. Ond bob un yn marcio ei hunan. So 20 am rydeg allan, 10 am y codi, a fe ni ddim meddwl chydig fach o bwyntiau os bydde unrhyw rai wedi mynd yn barod. Mae'r gwenoliad yn brysur yn gynnar y bore yma. Mae'n fore llonydd yn diwy yma. Hynna fown o fod o help hefyd i Kevin allu roi'r cyfarwyddiadau ac i Preseli Ci clywed nhw hefyd. Wel, mae Kevin, rydiad gynta, bore dydd Gwener, gyda'r Ci yma. Ddoi, Cemi Ross, fe oedd rydiad gynta, so mae'r bore i Kevin wedi gweithio allan. Ie. Bore sy'n biau. Wel, ambell i drialon, chi methu gweud. Weithiau, mae'r defed yn gallu fod yn wath yn y bore. Ond fel mae'r ein yn gweithio bore yma, fi'n siŵr bod Kevin yn falch ta fe sy'n mynd yn gynta. Ond dyn nhw'n mynd yn gynta, mae'n gosod y safon. So felly, bob cystadleuwr arall sy'n mynd i'r ole, maen nhw nawr ar ochr y ffens na yn edrych popeth mae Kevin yn neud. A chwilio am fannau, ble mae'n colli marciau, a ble felly maen nhw'n gallu geino marciau. Ond felly dod at y ddwy glwyd yma yn ei chanol nhw. Cadw'r defed i symud. Bygwth mynd ar gyfeilior yn rhyw ychydig fyna. Chydig bach digon amser y fe i. Ond mae Kevin lli dyrllen defed. Na beth yw gallu unrhyw un mewn ffordd cael un o'r cwn gorau yn y byd. Ond pan ydych chi'n dod i'r safon yma, mae'r gystadleuaeth i chi ddarllen y defed, na bod y Ci. Ond ti'n meddwl, mae gyda ni 7 Ci o Gymru yn y rownd arfynol, mae'r prif bencampwriaeth yn awgrymu falle. Ti'n gwybod, maen nhw'n hen gyfarwydd a trafod defed Cymreig. Wel, fi credu ni bod lwcus leni fel ni wedi dewis y tîm cenedlaethol yn lan yn clwyd fyna nôl yn mis Gorffennaf, gweithio ar defed Cymraeg, gweithio ar gau rhywbeth yn debyg, ond llai o seis. So felly mae'r cwn sy'n ni wedi dewis leni yn gyfarwydd i'r terlun ni chwilio yn y pencampwriaeth. Weithiau ni'n dewis o lle ar y fryniog a mynd rhyw gaf fflat. Nawr, dim yn rhoi gorchymyn, nawr i'r Ci i fynd nôl. Da iawn. A'n syth. A meddwl Ci ifanc yw hwn, oedd e'n y dosbarthiadau meithrin beth tua troed y flwyddyn yna. Beth yw hanes y Ci? Wel, wedi cael ei godi gyda Llio Harris lawr yn y Preseli sydd wedi ifagu fe wrth Ci Kevin. Wrth Ci Ross Games, a bydd Ross yn cystadlu'n hwyrach. A mae dipyn o gwn Ross Games yn cystadlu yma yn y gystadleuaeth. Wel, y 2 Gi o Kevin. So mae'r da iawn.
Ac ar bach hefyd am glwb ffermwyr ifenc Bryn Crug. Nhw sydd wedi bod yn ffenso yma. Yn ôl pob Maen nhw sôn. wedi gweithio yn galed yma dros y trydiau. Wel, dyn nhw'n mynd y trydiau treialon, ond i baratoi'r cwrs. A bydd gwaith mawr eto ar ôl y gystadleuaeth i ddod i bethau gyd yn ôl yma. Chydig bach o dir glib. Mae gofalus fan hyn. Wop, y chwiba na i cael y ci ail agor allan. Fel ti'n gweld, oedd y ci'n dod mewn ychydig bach. Wedi cael yr chwiba na wedi derbyn yn syth. Chydig bach o niwl, chydig bach o darth dros ffarm Sandylands ben bore fan hyn. Ar fel mae'r enw'n awgrymu deiar sydd wedi cael ei adennill o'r môr neu o'r twyni tywod gar llaw. Chydig bach yn bwyntio wedi mynd yn lle arddeg nôl, herwydd bod y ci wedi derbyn yr chwiban gyntaf yna, ond wedi rhedeg allan, wedi braidd yn dy mewn. Cael ei albych yn mas, so bydd yr colli chydig bach o fyrciau, ond fe ni digon hapus yn ynhan. I cardiau y debyg. 680 o farciau, ond colli ambell un. Wel, naturiol, chi'n mynd i golli ambell un. Yr oll waith mae'r ci yma'n gweithio wrtho chi. Ci galw'n goddwr. Yn llawn heddi fewyd. Kevin wedi ennill y bencampwriaeth rhyngwladol nôl yn 2008 gyda Myrc bryd hynny yn ail wedyn yn 2011 gyda Greg. Ac wedi bod yn aelod o dîm Cymru 15 o weithiau o leia cyn heddi. Dyna i chi brofiad Kevin Evans o Libanus ger Aberhonddu. Wel, dim profiad Kevin, maen nhw'n brofiad fel teulu. Ei dad, David, yn gefn mawr iddo fe. Maen nhw'n gweithio fel teulu. Wel, wedi troi mewn ffordd, wedi bod yn weddol lwyddiannus yn y byd trial yn Cwnefed, wedi troi yn fusnes. A Kevin gwerthu cwn dychryn dros y dŵr. Dysgu nhw, gwerthu y cwn bach. Ond dyngos y drodau fel hyn, pam bod e'n medru fod ar y brig. Falle fe ddim cael gwell hysbyseb na wneud yn dda yn y treialon rhyngwladol. Ond ia, mae nifer pryd mae'n dod i'r gystadleuaeth mawr yma, methu. Mae'n weld i ni yma yn y blwch sylwebu, o mae hwn yn rwydd reit. Ond bryd chi allan na, fi wedi cael y gyfle i fod yna, dyw ddim o rwydd yn ni. Mae'n achlysur fawr i ddechrau peth. Chi'n cynrychioli'ch gwlad. A fi'n cofio'r blwyddyn gyntaf ges i mynd allan i'r peg na, gweud yn enw i. Waw. Oedd bron dagred lawr yn wyneb i. Mae e'n emotional. Wel, unwaith wyt ti fyny fyna ar y llwyfan ar ben dy hunan, does na ddim lle guddio, oes e? O na, mae pawb yn gweld beth sy'n digwydd. Ond na, fe ni gyd bydden ni hoffi fod allan na heddi os bydd y cyfle i gael. Ond mae'n weithio dda. A fel ti gweld, does dim sŵn neb, mae pawb yn y steddle yn dywel. Pam? Oherwydd hwn sy'n mynd. Mae pawb yn meddwl, mae hwn chydig bach o lwc. A'n aml iawn, ni'n gweld yn y steddle, os bydd rhywbeth yn y le nawr, colli clwydi, rhywbeth le, bydd pawb yn cyrraedd allan na. Ond ar hyn o bryd mae pawb mor ddistaw, lle ni'n meddwl bod neb allan na yn ei wylio fe. A David yma yn ysgafn ar ei trad. A falle bod nhw'n rhy gyflym, yn rhy sydyn i rai bugeiliaid o'r gwledydd eraill wedi arfer a David Trymach. Wel, dwi'n yn gweud bod nhw'n rhy gyflym. Ble mae rhaid wedi bod? Maen nhw wedi gweithio yn dda yn gyson i pawb dros y ddau ddrod wrtha. Ond os chi'n rhoi y cyfle ar David yma, maen nhw'n cymeru fantes. A ble mae lot o gŵn wedi mynd o'i le yma, pryd gyrru, mae rai cadw nhw drot bach fel nhw. Os ych chi'n rhy araf, maen nhw'n agor allan. Mae un o lle mynd i ffwrdd, a dydw ddim yn ôl ti ffrindiau heblaw bod chi'n carnoi nhw gyd at ei gilydd. So maen nhw'n cymeru fantes, bod safon y David yn wych yma, maen nhw'n dal ychydig o bobl allan. A wedyn ni mae'r gwir yr Albaniad wedi cael dal allan ychydig bach gyda'r David yma. Maen nhw'n gyfarwydd ar David y Scottish Blackface, a mae'r hynny ychydig bach pryd chi'n mentro i dydoli nhw chi mewn yn syth. Wel gyda'r ein, dyw'r David yma ddim yn cymeru dim o'r triniaeth yna, a mae wedi profi mewn ffordd pam mae cymaint o Gymru yn y gystadleuaeth yma heddi. Y crnoi'r 10 arall nôl i wneud yr 20. A bydd yn cychwyn ar y daith o gyrru. A darnau tir coch yna fyna, hen seiliau neu seiliau hen adeiladau milwrol, o gofio fod yna faes awyr fan hyn ar un adeg nôl yn ti ar ail ryfel byd. Y concrid fydde yn y fan hwnnw.
Mae'r un wedi cael ei... Y concret hwnnw wedi cael ei glirio o'r neilltu. So nôl i'r 4 beirniad, mae'r cwrs yn cael ei rannu 20 am rydeg allan, 10 am codi, 20 am ddod nôl, a'r un peth wedyn ni ar ail 10, a nawr wrth gyrru i ffwrdd, mae gyda nhw 40 o farciau i 160 gyda'r 4 beirniad. Rhywbeth yma to, Kevin Dwnon araf, dyn mewn ffordd y postyn, tipyn wedi cael trafferth ddoedd o'r wrtha, mae'r defed wedi mynd. Mae'n gweithio mor dywel, chi braidd yn clywed yr o'i gyrchymynion, diwm yn gwyddi. Os yw yn codi lais, chi'n gwybod bod rhywbeth o le, a mae'r ci'n tynnu at ei gilydd yn... Ie, mae'r ci'n gwybod bod rhywbeth o le. O, wel, mae'r cliw y ci rhyw 10 gwaith yn well â ni. So mae lot yn gwyddi ar y cwr, lot yn eisiau gwyddi ar y ci. A wrth bod chi'n gwyddi, wel, mae'r defed mynd yn fwy gwyllt. Mae'r ci mynd yn fwy gwyllt. Eto, mi lan fan hyn, llinell da. Ni'n hilo am llinell syth. Cadw'r defed i fynd. A mae'r ci, Preseli ci, mae'n gweithio trwy'r amser yn dweud, ti'n gweld e? Mae'n canolbwyntio ar ei waith. A mae Kevin yn gwybod, mae wedi gwylio dros y doi o'r wrtha, ble mae'r gyd gyslewyr wedi mynd o'i le. So felly, mae allan y map cyntaf bore yma i ddod i'r farc lawr. Nawr y fechgyn, chi sy'n cysylltu ar ôl fi, mae rhaid i chi ennill fi. Nawr te, gyda nhw trwy'r clwydi yma, bydd e moyn troi nhw'n dyn gyda'r gat. Bydd roi gyrchymyn i'r cif yn rownd. A wedi. Da iawn. Gamwys bach. Da iawn, troi nhw'n dyn gyda'r... Ie, cadw nhw'n symud eto. Bod nhw'n cael gormod amser i feddwl. Pryd maen nhw'n symud, a'i pennau lawr, mae chi'n ail cychwyn yma nhw'n symud. Wrth cadw nhw rhyw drot bach. So gyrru y draws yn syth. Nôl at ei gilydd eto. Becyn yn dwr. Na, mae hyfryd gwylio rhywun fel un sy'n feistr ar ei waith. Ti'n bod, dwi'n meddwl weithiau, oedd e'n haws trafod 20 nag yw i drafod 5 neu 10? Mae'n dibynnu ar y defed. Gorchwyl fwyaf yn y gystadleuaeth yma mewn ffordd lle mae'r gyrru, wel, yr un, danfon y cyn ôl i hôl yr ail 10, a'r tasg fwyaf yw yn y cylch dydoli yna, pryd bydd rhaid tynnu'r 5 y golwr coch o ddi wrth yr 20. A hwnna yw'r dasg ble mae rai weithiau, chi'n gallu gweld y meistr sy'n gyfarwydd i gweithio gyda defed bob dydd, a rai sy'n lle o gefndir, lle ddim gymdir cymed amaethyddol, dim yn trafod defed bob dydd, man hyn maen nhw'n colli oherwydd does dim gwaith lle bob dydd adre yn deall fel i drafod y ci, ble i ddod i'r ddafad, i cydweithio, i gael nhw allan. Ond mae'r olygfa yma nawr Eric llawer mwy naturiol i fi, y math o waith oedd yn digwydd adre ar y fferm, lle mae yna dwr o ryw 20 dweud yna, lle wyt ti'n cael 5 falle, ti'n gwybod, a gorfodethol 1 o blith yr hynny. Yn aml iawn, Wyn, gweithio 20, mae 20 dafad yn gweithio well weithio na 5 dafad. Wel, at y pwynt yna o'n i'n dod. Oherwydd, maen nhw'n braidd gyda'i gilydd. Mae'n thebyg mae'r ein o ryw 800,000 o ddefed ei gilydd. Pryd maen nhw'n mynd i weithio rhyw 5, maen nhw'n colli ffrindiau gyd. Nawr, maen nhw'n 20 fach gyda'i gilydd. Maen nhw'n eitha hapus i fod yn braidd fach. Da iawn eto. Wedi, chwilio pwynt fach i ddoi fan hyn, ond dim llawer. Ond yn syth, mae'n ymateb. Mae wedi gweld bod wedi colli. Mae'n dod nôl yn nhw i'r llinell. Dim ar roi'r cyfle yna. Da iawn. Ac edrych, mae yna geir o gwmpas y ca yma ym mhob man. A beth yw nawr, Wyn? Cwarter wedi 8? Ie, mae Lee wedi cael ei adael yma dros nos. Wel, lle bod e, ond mae'n hyfryd wedi bod yma dros y trydiad wrtha ar croeso ni wedi cael yma. Mae'r dre, y pentrefi gyfagos, maen nhw gyd wedi croesawu ni, a mae'r fflagau, mae siopau wedi, maen nhw'n da iawn nhw. Nawr te, ni wedi gweld Kevin a Preseli ci yn neud y gwaith yn y pellter. Gan i olwg fanylach nawr wrth bod y didoli yn digwydd. Wel, mae wedi gyrru, does dim llawer o farciau i ffwrdd yn y darn yna.
A nid bod angen mwy o hyder ar Kevin, ond fe fydd nawr wedi gwneud tipyn i'w hyderau siwr o fod wrth ni fewn i'r elfen nesaf. Stand. A nawr dyma, cerdded, dim gwyllti, dim. A fan hyn nawr gatre, wrth gwrs bydde ti fel bigal yn edrych, wel, os na ddafas falle sydd yn gloff, os na angen triniaeth falle ar ambell i Wel, ddafad. na beth yw hwnnw lle, mae'n mynd ar 5 pin yr farchnad, yna fe. Ond adre, mae'r cae i gyd yn ni. Fan hyn, ni yn y cylch. So felly, sy'n mi'n dafad o'r golwr coch i fo fynd allan o'r cylch yma. A Kevin mor gartrefol, a tasau fe yn y cadan ti gatre. A mae oriawr dy fer law, mae'n gwybod, mae'n siŵr wedi edrych i'n barod. Jyst aros y cyfle i weld sawl un gallu cael i ffwrdd. Stand. Nawr mae'r haul weld y grif bore yma, ble mae fe? I gefend yr haul. Ble mae'n gallu gweld y defed yma chydig bach yn well? A defyd weithiau fel tasau nhw'n ddigon hapus i gael yr hael ar ei cefnau hefyd. A bydd e ddim yn colli dim pwyntiau os bydd yma, os Stand. bydd rwy'n am 5 munud, rwy'n am 10 munud yma. Dyma bod y defed ddim wedi mynd allan o'r cylch, dim wedi bod yn trial Cut. Stand. gweithio rai i ffwrdd. Nawr, ar y 10, tra gweithio rhyw 4 i 5 gyda'i gilydd, mae'n trial. 1, 2, 3, Peder, Stand. dwy arall. mae 5 wedi mynd yn syth. Mwrwydd yna. Stand. Stand. A cydweithio. Stand. Dy roi chydig bach o... A'r ci yn y canol. Wel, ci sy'n fod aros yn y canol. Bydd nifer o fechgyn yn defnyddio'r ci nawr i chylio yna i ffwrdd. Ond yn iawn, mae'r ci fo gofalu am y rai sy'r colers coch nhw, dim y rai sydd wedi mynd allan o'r cylch. Ond fel ni'n disgwyl wrth Kevin, mae ffordd mor proffesiynol. Neud i'n edrych yn rwydd, ond llai i sicrhau i chi. Dyw e ddim mor rwydd o'n ni. Stand. Mae pawb o gwmpas y gylch a'i llyged i gyd ar Kevin. Ac yna gweithio'n dywel. Dyna ni'n gweud yn gynt. Cerwch i weiddi. Wel, mae'r defed i gyd yn crnoed i gilydd. Jyst aros y cyfle. A mae digon y ffydd gyda fe fod y ci lle dal y defed yma. Mae e'n gallu gweithio o amgylch. Stand. Dwy dod eto. Stand. Da iawn. A mae'n gwybod yn union ble mae e mewn berthynas ar gloc hanner awr sydd gydag e. Cadw'r defyd i fynd, mae'n gwybod bod e Iawn. gyda gyd y digon o ffwrdd. amser mewn llaw. Wel, yn y sefyllfa yn ymal iawn, pryd mae'r amser yn erbyn i chi, chi'n gwylltu chydig bach, dyw'r peth ddim yn mynd i ddod yn ymal iawn, mae rhaid i chi roi'r amser. A mae'r ddafad yn yma, sy'n un ar ôl, mae'r ddafad mewn ffordd yn gwybod, dwi ddim yn mynd i fynd o allan gadau yn y canol gyda'n ffrindiau. Wedi edrych ar oriawt eto. Stand. Yr niwl yn codi'n raddol. Stand. Mae rhaid cael y ffon yn dos e. Stand. At Wel, mae'r bwrpas. ffôn yn helpu i. So mae 40 o farciau i gael. Stand. Lun iawn, 20 o farciau. Gyda beir 80 i gyd yn y cymal yma. Stand. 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 A mae'r defed yma, mae'n ffordd, mae dyn nhw, agos defed Cymraeg yn nhw, mae rhaid chi fod weddol o falus, oherwydd mae'r coch yma yn ei gwynebau nhw, a'i gwddygau nhw, a gallwch chi weithiau gymeryd bod un gyda color coch. Ond tra bod ti at y gefen at yr hael, Mae'n... Stand. Stand. ti'n gweld yn glir. Mae Ca- Kevin yn gweld yn glir Ca- ar hyn o bryd. Stand. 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 Beth ddim moyn digwydd fan hyn, mae'n gallu digwydd, dych chi ddim moyn y defed sydd wedi mynd i fynd rhy bell, oherwydd mae'n anodd i cael tynnu rein tuag at ni. Stand. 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 Come by. Come by. Come by. Come by. Stand. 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 Dyma un, Come by. Stand.
Wedi cael un i fynd. Stand. Stand. Ie, dwi ddim yn das cawdd ydi. Stand. Nawr ni'n gweld y gwar goch fel y ti'n sôn ar y gwlân coch na. Come by. Stand. Ond dal i weithio'n daclus. Stand. A mae'n gweithio'n ganol y cylch. Stand. Ni'n gweld rai cystleiwr weithiau. Maen nhw Cut. ar. Stand. So os rhywbeth yn digwydd rai yr 1.90, mae lle dal nhw yn y cylch na. Mae dy fe chydig bach amser i achub yr... lle golli'r myrciau. Stand. Stand. Do, dwy. Stand. Mae'n gweithio trwy'r amser yn dwi. Mae'n rhyfeddol. Mae dwy ar ôl dy fe. Fe ni'n meddwl nawr bydd e'n trio cael y ddwy mae gyda'i gilydd. Dwi ddim moyn gadael un ar ôl. Os herwydd gadael un ar ôl, Come by. trafferth mae gallu fod y diwedd y dydd. Mae'r dasg yn anoddach erbyn hyn yn dwi. I gael y ddwy na. Nawr, mae'n gweld lle rhain dod yn bach yn agos. Mae'n jyst yn cyn dal yn sgwr ôl rhai'r coleri coch. Fe di gwthio rest i ffwrdd ychydig bach. Wel, Kevin wedi bod yn cystadlu ers pan o dde. Wel, nesaf beth ar ddim o beth yn dar ar dde god. Fe nath e ennill Stand. one man on his dog fel y bigel ifanc gore. Wel, wedi bod yma yn gynta yn cystadlu. Stand. Bydd heddi, amser cynno heddi, mae cystadleuaeth bach gwahodd. 4-1 o bob glad. Rai ifenc, cael y cyfle ar yr maes yma. A nablu dychiol Kevin mewn ffordd. Ond y gobeith nawr, y flwyddyn nesaf i fe yn Mewncampwriaeth y Byd, y fydd na gystadleuaeth benodol i fe gilydd i fe. Wel, mae'r gobeith yn ni'n gweithio arno fe. Ni'n edrych ar y gwledydd sy'n mynd yma rhyw 30 o wledydd ni dros ni mynd i gystadlu blwyddyn nesaf. Stand. A i weld, dwi'n ni'n siŵr eto, ond mwy na thebyg dan 1:20 bydd y dosbarth yna. A wella cael cystadleuaeth un diwrnod ac ar ryw ffeinal fach i'r ifenc. Na, mae'n neis i weld yr ifenc ma'n dod trwyddo. Cut. Stand. Mewncampwriaeth y Byd yn yr iseldiroedd. Mae un, Cut. Stand. Stand. mae'r ddwy yno, mae'n gweithio. Symud y ci away chdi bach. Edrych eto ar ei oriawr. Cut. Stand. Cut. Stand. Ci yn cymeryd bob gorchymyn mae'n gofyn. Ac yn helpu bod trwy mae'n gofyn i ci aros, mae'n aros na. Stand. Gweithio fel computer bron. Cut. Come back. Stand. We stand. Ar nhw na, maen nhw Yn na. cweit ydyn nhw. Dwi'n cymryd ddwy o'r ochr na. We. Na, ddim y coleg goch rhwng ydyn nhw. Na, ti'n iawn, ti'n iawn. Stand. Ter i mewn. Nawr te, Da iawn. o arbennig. Stand. Stand. Ardderchog. Stand. Beth ond yw gweld meistr wrth i waith. Wel, mae'n edrych mor hawdd. Chi'n gweld rhywun fel hyn. Rhywbeth o'r snwcar. Chi'n gweld rhywun na teledu o'r snwcar. Pa mwyn nad i miso'r di. Bryd chi'n cael y cyfle ych hynna'n. Prynu chi'n gweld pwy mor Come by. anodd i we. Ond Come by. Come stand. ond eto, mae'r esteddle yna. Ni'n Stand. clywed dim. We stand. Ni'n clywed y gwalanod. Stand. We stand. Ydy, dyna pwy mor agos i ni at lan y môr. Yn Hywyn. Stand. Wel, un gorchol i ddod. We stand. A hwnna gorlani. Stand. We Mae stand. hwn wedi bod yn rediad ardderchog gan Kevin Evans. Ac Wel- yn rediad fydd yn anodd iawn i giro, fydden ni'n meddwl. Mae chydig bach o le i giro yma, ond dyw i ddim mynd i fod yn rwydd iawn. Mae'r safon yn cael ei osod a hwn yw'r cystadleuaeth gyntaf bore. So beth i ni'n mynd i gael yn ystod y dydd? Os y hwn yw'r safon, Stand. ni mewn am ddorod mawr yma Stand. yn Tywyn. Stand. Mor agos â hyn te. A mae hyfryd mynd i gystadleuaeth. Mae pawb yn fod ar ei orau yma heddi. Oherwydd, chi'n mynd ambell i gystadleuaeth, diw'r rydeg ddim yn dda, pawb yn mysog clwydi. Ond pryd mae'r gystadleuaeth o'r safon uchela, mae pawb gorfod fod ar ei orau. Gallwch chi medru colli dim un marc yn un man. Eto, araf da'n gweithio gyda'i gilydd fel tîm. Dim ond un sydd i angen i throi ffen. Cut. Come back. Stand. Ond mae'r ci ma'n gweithio dda, helpu fe yn y gorla yma nawr. Dyw'r ci ddim rhy wyllt. Stand. We Wait, stand. stand. Cut. Stand. Bron yn y ceg. Chydig bach o siad o lle. Stand. A Kevin o'r gyntaf bore, mae'r We does dim stand.
Dim David wedi bod yn y gorlan mae heddi. Mae help weithiau pryd mae rai wedi bod yn y gorlan. A mae'n gysgodion yna hefyd, so David yn cael ei twyllo falle rhyw chydig, ac chydig bach yn ofnus ar yr un pryd. A hwnna, dod. 2, 1. A dim tasiwn ni gair gat na mae'n siŵr gen i. Wel, os bydd e'n bwrw'r defer gyda'r gat, mae allan o'r gystadleuaeth. Gan bwyll na de. O, dyna ni. Ar dderchog. Y Cymro, Kevin Evans, yn gosod y safon gyda'r Preseli Key a grafodd fewn i'r tîm o'r treialon cenedlaethol. Dim ond i gwneud i nath e, ond mae ar ei gwarhu beth gyntaf bore yn Sandilands Tywyn. Completed run to start off the final. Eisiau gwell bydd tywydd yn fendigedig. Defed yn gweithio, ond dim quite cystal ar ci a tîm. Da iawn.